أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара да-нана дика хиларх лаьцна. Бусалба вежарий, аса АллахӀ Далла вайгара уггар дукха дезаш хила долуш долчарах ду-кх вай дай-нанош вай дика хилар. Цаьрца кӀеда-мерза хилар, цаьрца къинхетаме хилар. Оцуьнца царна сийлахьчу АллахӀ Дала вуно йоккха ял луш ю вайна, АллахӀ Дела реза хуьлуш ву-кх вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». АллахӀ Дала омра дина шуьга, Ша воцчу кхечун Ӏибадат ма де аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела воцчун кхечун Ӏибадат хьовзар и ширк ду, ткъа и ширк АллахӀ Дала гечдеш дац, доккха ду, цуьнал доккха да доцуш. И Ӏибадат Шега хьовза делаш, хӀунда аьлча Ша бен Ӏибадат дан хьакъ долу схьа а воцун дела. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен ширк ма де аьллачул тӀаьхьа: «وبالوالدين إحسانا», шайн дай-наношца дика хилалаш аьлла, омра до Ша шуьга боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما», нагахь санна и шиъ хьуна гергахь доккха хиллехь, я цаьршинна цхьаъ доккха хиллехь, «فلا تقل لهما أف», цаьршингахь ницкъ дӀабаьллера аьлла, цаьршингара хьал дӀадаьллера аьлла, хьой ницкъ бош хиллера аьлла, хьоле хьой ваьллера аьлла, хьол царна онда а хетта, уьш и атта ма хеталахьний, лахара ма хеталахьний. Цара шен хьайга аьлла хила долуш долу хӀумангахь и сов хета, и даздай, уф ма алалахьний боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «ولا تنهرهما», човгӀа ма делахьний и шиъ. «وقل لهما قولا كريما», ахь олуш хила долуш долу къамел кӀеданиг, хазниг, хьаставелла хила долуш долу къамел делахь аса хьайн ден-нене боху сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀ Делан омра ду иза. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». Хьайн къинхетаман агӀо таӀабелахьний, къинхетаме хилалахьний аса хьайн ден-ненца. «وقل», ахь алалахьний: «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Шега дегӀа а доьхуш доӀанаш делахь аса хьайн да-нанна, я АллахӀ, алий шега дегӀалахьний. Ша жима волчу хенахь шех къинхетам беш ша ларварх терра, хьайн къинхетам бехьа сан да-нанах алий, шега доӀанаш делахь хьайн да-нанна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Вайн элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина хиллера: «ХӀай Делан элча, уггар чӀогӀа ша гергарло лело дезарг, уггар чӀогӀа ша ларван везарг, лара везарг мила ву?» аьлла. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан нана ю хьуна элира. Оцу къонахчо юха а элира: «Цул тӀаьхьа мила ву, хӀай Делан элча?» Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шозлагӀа хьан нана ю хьуна. КхозлагӀа хаьттира цо: «Цул тӀаьхьа мила ву, хӀай Делан элча?» аьлла. КхозлагӀа хьан нана ю хьуна элира вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДоьалгӀа хаьттира оцу сахьабичо: «Цул тӀаьхьа мила ву, хӀай Делан элча?» аьлла. «Хьан да ву хьуна», элира вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай бусалба вежарий, «البر دين وسيعود لك يوما في أولادك». Хьо дика хилар иза декхар ду хьуна. Цхьа де догӀур ду хьуна, и декхар юхане хьуна хьан доьзалшкахь юхадоьрзур ду хьуна. Нагахь санна хьо хьайн да-нанца дика хиллехь, хьан доьзал хьуна дика хила карор бу хьуна. Оцу кеппара да-нана вон хилар иза декхар ду хьуна, хьан доьзалшкахь цхьана денахь хьоьга юхадоьрзур ду хьуна. Нагахь санна хьайн да-нана хьо дика вацахь, и доьзалшкахула АллахӀ Дала бекхам бийр бу хьуна, ма-аллара: «كما تدين تدان», хьо хиларх терра хьоьца хир бу хьуна. Имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннати имам ву иза, хӀунда аьлча Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лардина цо, даккхий фитнаш шен замангахь эгначу хенахь, вожа ца вежна, охьа ца таьӀна иза, и суннат лардина цо, и лардар бахьана долуша, и нийсо вайгахь хьакхаьчна, дуккха хьадисаш Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш гулдина, тахана вайга кхаьчна цо бина хила болуш болу болх. Да воцуш кхиъна иза цуьнан нанас. Цуьнан нанас и жима волчу хенахь, Ӏуьйранна хьалххе хьала а гӀоттий, шен доьзалхочунна хи дохадой, цуьнан шийла хи царна цуьнга ламаз ца эцийтархьама, цуьнга ламаз а оьцуьйтий, хаза цуьнан тӀе хӀума а юхий, ша Ӏуьйранна боданашкахь маьждиге а вуьгий, цигахь цуьнга ламаз а дойтий, цигахь шен шайхана хьалха Къуръан дӀа а доьшуьйтий, буьйсанна цӀа а валавой, хӀума а яайора, дӀавижа вора ша боху шен нанас, оцу имам Ахьмада. Оцу нанна хила болуш болу дика болх хӀун бу, хӀай бусалба вежарий? Къематде даллалц оцу имам Ахьмада бина хила болуш болу болх оцу нанна дӀакхочуш бу-кх. Бакъдолуш и доьзалхо иштта кхиа а вахь, кхана Ӏуьйранна хьо иштта хилахь, хьайн да-нанас дика хилахь, иштта бекхам хила карор бу хьуна. Цхьа жима кӀант хилла, нанас кхобуш, да велла цуьнан. Жима волуш дуьйна да вала а велла, кхобуш хилла нанас иза. Аьтто а ца хилла, таро а ца хилла, делахь эс нанас. Юкъаехкина хилла-кх шен доьзалхо, хьуна хьакъ ма ду, Ӏилма Ӏамадойтур ма ду ша, хьуна доьшуьйтур ма ду ша, хьуна цхьа а бох бойтур ма бац ша, хьуна цхьа а ма оьшуьйтур ма дац ша аьлла. Ларвина цо иза, Ӏалашвина цо иза, цуьнан массо а оьшуш хила долуш долу хӀума дина цо, цуьнан декхар мел оьшуш хила долуш долу хӀума да дина, хаза хьакъ ма ду цуьнга деша а дешийтина, делахь а, и кӀант деш волчу хенахь, кӀеззиг хан йиссинчу хенахь и нана дӀакхелхина цунах. ТӀаккха и жима кӀант шен де, оццул шена дукха езаш хила йолуш йолу и нана шен дӀакхелхинчу хенахь чӀогӀа вилхина иза. ЧӀогӀа вилхина иза шен нанна, чӀагӀо йина-кх цо, ша Далла цхьа а сужуд дийр ма дац, шен нанна гечдар дехна а бен. Ша цхьа а хӀума а дийр ма дац, шен ненан ният дина, цуьнан сагӀане кхачийна, цуьнан ният дина а бен, цхьа а Ӏибадат дийр ма дац ша. Массо а дика белхаш бийр ма бу ша, ша дуьнен чохь мел веха, шена хуьлуш хила долуш долу алапах ах дакъа шен нанна тӀера сагӀина дӀалур ма ду ша аьлла, оццул юкъаехкина хилла цо. Цул тӀаьхьа воккха хилла иза. Цул тӀаьхьа воккха хиллачул тӀаьхьа зуда а ялийна, цул тӀаьхьа доьзалхо хилла цуьнан, кӀант хилла цуьнан. Оцу кӀантана Мухьаммад аьлла цӀе тиллина хилла цо. Цул тӀаьхьа и кӀант 5-6 шеринге а ваьлла, 10 шеринге а ваьлла, онда вала волавелла. Цхьана дийнахь маьждиге ваха араваьлла хӀара стаг. Араваьллачу хенахь, оцу маьждиган имам кхаанца дуьхьал веана, хьанех бохуш, Дела реза хуьлийла хьуна, Дела реза хуьлийла хьуна бохуш, цуьнга и бохуш дуьхьал вогӀуш вара и шайх. Ва ша тӀекхечира, цунна тӀекхаьчча, оцу шайхо элира: «Дала диканца бекхам бойла хьуна, тхо маьждиг чу хи далийна ахь, цунна чохь оьшуш хила долуш долу хӀума дина ахь», аьлла. Оцу чу хи далийна хилла царна. ТӀаккха кхо элира: «Валлахь, ша оцу чу хи далийна а ма дац, шена хаьа хӀума ма дац. Ду дера, хьоьгара ду иза», аьлла. «Тахана Ӏуьйранна хьан кӀанта ахча дӀа а делла, оцу чу хи даладайтина шайна», аьлла. Цул тӀаьхьа цецваьлла иза. ЧӀогӀа новкъа а деана цунна дуьххьара, шега оцу шайхо и алале хьалха, оцу чу диллина хи далийна аьлча, ванахь, шайн лулахь долуш долу маьждиг дистина, мах барехьа, мах бузехьа, массанхьа хиш далош, маьждиг чохь оьшуш хила долуш долу мел долу дина волу, шен лулахь долуш долу маьждиг дистина хилла-кх ша бохуш, хӀара Ӏаш хила волуш вай шайхо тӀе а веана, иштта кхаъ баьккхина-кх цуьнгара. Делахь хьакхо аьлла-кх, ша далийна ма дац оцу чу хи аьлла. Вукхо аьлла: «ХӀаъ, Ӏуьйранна хьан кӀант ван а веана, цо ахча а делла, шайна хи даладайтина оцу чу», аьлла. Цул тӀаьхьа кӀант тӀевеара цуьнан, жима кӀант ву шуна, бусалба вежарий. ТӀе а веана, шен ден куьг хьа а лаьцна, цуьнан бат яьккхира цо. ТӀаккха кхо элира: «Ахь даладайтина и хи?» аьлла. «Даладайтина ша». «Вай, сан кӀант Мухьаммад, хьуна ахча мичара даьлла, хьан даьхни ма дац, хьо жима ма ву, ахь хӀун дина, ахь муха даладайтина иза?» аьлча, оцу кӀанта элира: «Даиманна а ахь шена луш хила долуш долу даьхни, ахь шена луш хила долуш долу сагӀанаш гӀовшаш детташ, и гулдеш пхи шо хан яра ша, ай шен да. Пхи шо хан яра ша, хьуна тӀера сагӀина хи дало лаьа шовкъе вара ша. ХӀунда вара ша? Даиманна а хьайн нанна тӀера иштта беш хила болуш дика белхаш гуш вара ша, иштта дика хила лиънера шена хьуна», аьлла, иштта шен деха хи далийна хиллера цо. Бусалба вежарий, тахана хьо хьайн да-нанос царна дика валахь, хьан доьзалхой а уьзуш хир бу хьуна хьоьца царна дика. Нагахь санна хьайн да-нана дийна долчунна уьш хьо лардеш валахь, цаьрца кӀеда-мерза валахь, церан гӀуллакхе Ӏаш валахь, кхана Ӏуьйранна хьо гӀеллур ву хьуна, хьан ницкъ дӀа а бер бу хьуна, тахана санна могуш хир вац хьуна хьо. Ницкъ хир бац хьоьгахь, хьал хир дац хьоьгахь, даьхни хир дац хьоьгахь, меттехь воккхавер ву хьуна хьо. Цундела, бусалба вежарий, вай декхар хӀун ду аьлча, АллахӀ Делан омра кхочушдар ду иза, АллахӀ Дала омра дина тӀе а диллина вайна, вай дай-нанош царна дика хилар. АллахӀ Делан омра кхочуш деш, оцу кеппара вай ваьшна пайда бу цигахь, хӀунда аьлча вай даккхий ма-хиллинехь, вай доьзалш вай лардийр долуш долу дела. «Кама тадину тудану», хьо дика хилархьа, хьоьца царна дика хир бу хьуна, нагахь санна хьо вон хилахь, хьоьца царна вон хир бу хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и дай-наной лелийначарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дай-наношна гечдойла, къинхетам бойла, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала омра дина-кх вайга, вай дай-наношна гечдар доьхуш доӀанаш де аьлла. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.